If you see a crocodile, don't forget to scream. Picture yourself. Okay, another one. Butang daw na kasi. Hindi ko masalig. Ingas ka ni. Ang mahulog ni. I won't risk. I'm a risk kasi yan. Diba? If you see a crocodile, don't forget to scream. Lalakainom ka. Pagpagikan na.
lang you think? Stop. La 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 la